izina ritoreka kumwibuka kuko tubyara ku buntu abana bavugwa ku buntu yatwubakiye amabarabara meza amashuri meza ibitaro byiza turamukengurira ko byiza yadukoreye uje ndibuka ku ntwaro yiwe niho haje ngo umuvyeyi abyare ku buntu umunyeshure ngo yige adatanga amafaranga ivyo ndibaza ntaho byari bwakabo boneke ni nayo mpamvu rero tuvuga tuti yadusigira kandi navuga nti ntazibagira yego uretse nuko yadukundishije n'igihugu kumbure yaratunywanishije muri make aho umuhutu umututsi atashobora kumva ko uwo badasangiye ubwoko ari bavukana we yaragiye hamwe aravuga ati ubunye nta bwoko buriho twese twitwa Barundi ivyo nivyo ndamwibukirako icyo tumwibukirako nuko yatuzaniye amahoro rero icyo nisabira kuko aho twari hari habi ikindi abavyeyi yarabazanira ibintu bakubyara abana kwiga noneho ni byinshi nta muntu yabisobanura ntabwo numva n'akarusho nta wundi muperezida yari bwagire ibintu ikintu cya mbere na mbere ndamwibukira yuko yadukuye mu ishyamba akadushira ahabona umuntu akorora agatungwa kiwe akavuga ati reka ndagakoresha uwo mugambi uyu bataje kugakora mu nzu ngo bakamwibe hanyuma abana bakavuga ku buntu abandi bakiga ku buntu iragiye yarabasigiye nabone ni leta mvyeyi leta nkozi ubu turi ku kivi twese turiko turakora